Azul, azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Sagi daɣen ad nuɣal ɣer tmacahut-nni n tfunast igujilen ur tettnuzu ur trehhen. Sagi ad nawi aḥric aneggaru, ssarameɣ ad tḍefrem yid-i alamma d taggara. Ma d agla tecfam, tikkelt iɛeddan neḥbes asmi xedmen tameɣra sebɛ ayyam u sebɛ lyali. Ihi ad tt-nebdu s macahu, amacahu, ahu. Win d-inan ahu, ad yaf lhu. Tamɛayt-iw ad telhu, ad teḍbeɛ am usaru. Asmi d-yusa uqcic-nni d teqcict-nni ɣer tgelda-nni, nnan-d xedmen tameɣra sebɛ ayyam u sebɛ lyali. Yefreḥ sselṭan d ayen kan, imi tilemẓit-nni d aggur di ṣṣifa, ul-is daɣen d ureɣ, d ddheb, tesdukkel ccbaḥa n wudem d leḥdaqa d liseɛ n wul. Yefreḥ yes sselṭan nezzeh, iḥemmel-itt akter n wayen akk iḥemmel, n wayen akk nniḍen di tudert-is, yettwali-tt amzun d aggur n lɛid. Tefreḥ ula d nettat s sselṭan, tefreḥ, yefreḥ gma-s-nni daɣen imi ttidiren di lehna d talwit. Ttun meḥsub ussan-nni iberkanen n temẓi i d-sɛeddan akken deg uxxam n baba-tsen seg temmut yemma-tsen. Ttkemmilen wussan akkenni, aggur, cehrayen, 3 chur, 9 chur, aseggas, terfed teqcict-nni, terfed s wakniwen. Lferḥ, mačči akk d ayen ara tawi lqaɛa i yefreḥ sselṭan-nni. D imensawen, d imeklawen, isečč irkel at tgelda-nni, yefreḥ nezzeh, mačči akk d ayen ara d-yessebgen neɣ ara d-yessenfali s lferḥ-nni-ines s wakniwen-agi ɣer tmeṭṭut iḥemmel. Yiwwas teqqim teqcict-nni ɣer ṭṭaq, tettḍilli-d ar berra, tebɣa ad tekkes ɣef wul-is, tettmuqul-d ɣer tebḥirt, twala yiwen umɣar iɛedda-d. Amɣar-nni iban-d fell-as belli d igellil neɣ d aẓawali. Iceṭṭiḍen-is akk mesxen yerna cerrgen. Ṣṣut-is meḥsub yeɛya ciṭuḥ, yerna nenna-d ur yettwali wara mliḥ. Yemmeɣ yessutur deg yemdanen neɣ deg iqeddacen-nni n tgelda irkelli, yeqqar-as: "Leɛnaya-twen, ttxil-wat, fket-iyi ciṭ n weɣrum ad t-ččeɣ." Akken tesla i ṣṣut-nni, meḥsub yusa-d s imeẓẓaɣ-is ṣṣut-nni n baba-s, temmekta-d baba-s, tettru-ten-id d iḥmayanen, ɣas akken aṭas i yexdem deg-sen nettat akked gma-s, maca tasa-s tamcumt tḥerrek-d, tḥerrek-d ɣer leḥmala n ubabat. Tuzzel srid ɣer tkuzint, teddem-d aɣrum, truḥ tger deg-s tiwiztin, tiwi-yas-tent-id i umɣar-nni, tenna-yas: "Ax aɣrum-agi, maca ur ten-tleddi wara." Tenna-yas: "Ax amɛic-agi, učči-agi, awi-t s axxam-ik, ur t-leddi ara alma tewwḍeḍ ɣer tmeṭṭut-ik akked warraw-ik, teldiḍ-t gar-asen." Amɣar-nni yefreḥ s weɣrum-nni, yufa učči ara d-yawi i tmeṭṭut-is d warraw-is. Asmi d-yewweḍ s axxam, yefka-yas-t-id i tmeṭṭut-is, akken temmeɣ tufa tiwiztin deg-s. Tewhem d acu-tent akka tigi, maca tesraḥ deg-s rriḥa n terbibt-nni-ines yeffɣen akken seg uxxam. Tenna-yas: "Ay amɣar, ansi d-tewwiḍ aɣrum-agi akked twiztin?" Yenna-yas: "Ur ẓriɣ ara llant twiztin, ma d aɣrum-agi tefka-yi-t-id tgellidt i yellan di tgelda-agi n taddart." Tameṭṭut-nni tfaq belli d tarbibt-nni-ines i tessufeɣ akken deg uxxam yiwwas i yuɣalen d tagellidt. Ur thenna ara tasa-s, ilaq alamma daɣen ad texdem kra n tḥila i wakken ad tesserfu neɣ ad tt-tneɣ. Tenna-yas i Ɛica: "Heggi iman-im, ẓer melmi." Tenna-yas: "Ruḥ seqsi-d melmi ass ideg ulac sselṭan ad yeffeɣ ɣer ṣṣyada." Tenna-yas: "Imir ad nruḥ s axxam-agi n weltma-m neɣ ɣer tgelda i wakken ad nkemmel ccɣel-nteɣ nebda zik-nni." Ussan-nni kan yeffeɣ sselṭan ɣer tgelda, ɣer ṣṣyada. Mi ara yeffeɣ ɣer ṣṣyada, yettɣimi 4 ayyam, 5 ayyam. Tfureṣ tagnit tmeṭṭut-nni, tiwi-d yelli-s Ɛica, ruḥent-d ɣer tgelda-nni. Truḥ-d ɣer teqcict-nni. Akken tt-twala teqcict-nni tewhem, ma tefreḥ neɣ imi ul-is ur yettaṭṭaf ara cceḥnat. Akken tt-twala tewhem d acu-t uḥulfu-nni tettḥulfu akken. Truḥ tettru-yas tmeṭṭut-nni, tenna-yas: "Nnaɣ a yelli, semmeḥ-iyi." Tenna-yas: "Ayen xedmeɣ deg-m, asmi meẓẓiyit kemm d gma-m, ẓriɣ belli ur tezmirem ara ad yi-tsemḥem, maca nedmeɣ irkelli, seg wasmi truḥem nekkni d imeṭṭawen am nekk am atmaten-im." Taqcict-nni tferḥ-d, truḥ tḥewwa-tt-id ɣer ɣur-s. Tenna-yas tmeṭṭut-nni: "D acu tenniḍ ihi, ad iɛeddi yakk yir ṛṛay, iyya ad neffeɣ ɣer berra n Buḥru ciṭuḥ, ad neqqim ɣer lbir ad nqeṣṣer." Tekker teqcict-nni tumen-itt imi tesɛa nniya, ffɣent-d ɣer tebḥirt, qqiment rrif n lbir. Tameṭṭut-nni akken tesseɣfel tewwet-itt teɣli ɣer daxel n lbir. Netta, Ɛli-nni izerzer, itbeɛ-d weltma-s, iwala-tt teɣli ɣer daxel n lbir. Yettru, maca yiwen ur s-d-yesli. Tameṭṭut-nni truḥ tewwi yelli-s, Ɛica, truḥ tessels-as iselsa neɣ llebsa n teqcict-nni yeɣlin ɣer lbir, tebɣa ad tt-terr deg ubdil n weltma-s-nni ad tili d tameṭṭut n sselṭan. Asmi d-yusa sselṭan, tekker nettat truḥ s axxam-is, tuɣal s axxam-is. Mi d-yusa sselṭan, yufa-d taqcict-nni tbeddel akk ṣṣifa. Tiṭ-is, am akken d-nenna yakan deg yeḥricen iɛeddan, nenna tewwet-itt tfunast-nni n igujilen, teɣḍel-as-d yiwet n tiṭ, meḥsub tuɣal d taderɣalt. Ihi, asmi tt-iwala akken ulac tiṭ, ṣṣut-is ibeddel, ṣṣifa-is irkul tbeddel, yewhem sselṭan-nni. Ini-as: "D acu i kem-yuɣen akka?" Tenna-yas, a sidi, tenna-yas, nneɣnaɣ imi truḥeḍ, leɛmer i yi-teǧǧiḍ, tikkelt-agi teǧǧiḍ-iyi, yerna teẓriḍ belli s tadist i lliɣ. Tenna-yas, ihi, d imeṭṭawen-nni, d wurfan-nni i yesxeṣren irkul ṣṣifa-iw. Seg wakken i tt-iḥemmel sselṭan-nni, yumen-itt, imi tt-iḥemmel ayen d-tenna iɛedda. Qqimen ttqeṣṣiren setten imensi, terna kra tenna-yas i tezluḍ-iyi izerzer-ihenna. Yewhem amek izerzer-nni tḥemmel akken daymen teqqar-as d gma, tessuter ad t-yezlu. Ini-as d acu i kem-yuɣen ass-agi atan tenneqlabeḍ irkul, ini-as ula d ttexmam-im ibeddel, tenna-yas dayen ɛyiɣ deg-s izerzer-agi, kker ad yi-tezluḍ. Izerzer-nni yewhem d acu ara yexdem. Yerra-d srid ɣer lbir-nni, yeqqar-as, icennu, yettru, yeqqar-as i weltma-s, a Ḥemmut, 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 Ḥemmut weltma, aman ḥemmun, uzzlen qeṭṭɛen-iyi, izerzer n yemma-m ad yemzel ass-agi. Yettru, yettɛawad-d, icennu-d, yeqqar-as, a Ḥemmut, Ḥemmut, a Ḥemmut, Ḥemmut weltma, aman ḥemmun, uzzlen qeṭṭɛen-iyi, izerzer n yemma-m ad yemzel ass-agi. Taqcict-nni daɣen tettru zdaxel terfa, teqqar-as, ur ttagad, ur ttagad a gma, aman ur ḥemmun ara, uzzlen ur qeṭṭɛen ara, izerzer n yemma-s ur yettmezl ara. Tɛawed-as-d teqqar-as, ur ttagad, ur ttagad a gma, aman ur ḥemmun ara, uzzlen ur qeṭṭɛen ara, izerzer n yemma ur yettmezl ara. Aqcic-nni yettɛawad-as, yeqqar-as, a Ḥemmut, Ḥemmut, a Ḥemmut, Ḥemmut weltma, aman ḥemmun, uzzlen qeṭṭɛen-iyi, izerzer n yemma ad yemzel ass-agi. Iɛedda-d syenna yiwen uxeddam, yesla-yasen-d heddren. Yewhem ansi d-yekka ṣṣut-agi, amek akka izerzer ihedder. Yesṭuṭec ɣer daxel n lbir, iwala taqcict-nni neɣ taselṭant-nni, tagellidt-nni. Yuzzel yessawel-as-d i sselṭan. Ini-as, a sidi, iyya ad twaliḍ d acu yellan di lbir. Asmi d-yusa sselṭan, iḍall ar daxel, ur s-d-iban wacemma. Ini-as, d acu i k-yuɣen akka ay axeddam? Ini-as, ad tmesxireḍ fell-i? Ini-as, tameṭṭut-iw attan s zdaxel. Umbeɛd yuɣal daɣen yettru, akken iruḥ sselṭan-nni yettru izerzer-nni, yeqqar-as, a Ḥemmut, Ḥemmut weltma, aman ḥemmun, uzzlen qeṭṭɛen-iyi, izerzer n yemma-m ad yemzel ass-agi. Tɛawed-as teqcict-nni, tenna-yas, ur ttagad, ur ttagad a gma, aman ur ḥemmun ara, uzzlen ur qeṭṭɛen ara, izerzer n yemma ur yettmezl ara. Umbeɛd tceggeɛ-it, tenna-yas, ruḥ ar sselṭan, tenna-yas, ad k-ceggɛeɣ ɣer sselṭan, tawiḍ-as lamana-agi. Ini-as, meɛna setḥaɣ ad hedreɣ zdat-s, imi yettsetḥi ad yehder akk zdat n leɛbad, ḥaca i weltma-s umi ihedder. Tenna-yas, ass-agi xaṭi, ilmend n tasa-nni yellan gar-aneɣ, d nekkni kan i d-teǧǧa yemma. Tenna-yas, ilaq ad truḥeḍ ɣer sselṭan, ad as-tiniḍ ad yezlu tafunast tamezgult, tafunast tamezgult d tin leɛmer i d-turu. Tenna-yas, ad tt-yebḍu sin yeḥricen. Tenna-yas, mi ara d-iḍegger aḥric amenzu, tenna-yas, ad d-alin wakniwen, imi terba-d zdaxel n lbir, tesɛa-d sin wakniwen, Ḥsen d Lḥusin d arrac. Tenna-yas, mi ara d-iḍegger aḥric-nni amezwaru n tfunast, tenna-yas, ad d-alin sin wakniwen-nni. Tenna-yas, mi ara d-iḍegger aḥric-nni nniḍen, tenna-yas, ad d-aliɣ nekkini. Mi ara d-iḍegger aḥric amezwaru, ad d-alin wakniwen. Mi ara d-iḍegger aḥric wis sin, ad d-tali tmeṭṭut-nni. Iruḥ izerzer-nni ɣer sselṭan, yettru-yas, ini-as, atan aya d waya i yeḍran. Yuzzel-d sselṭan-nni, yewhem izerzer-nni ihedder. Asmi d-yewweḍ, yufa-d d ṣṣeḥ tameṭṭut-nni-ines zdaxel n lbir. Iruḥ yezla tafunast akken i s-d-tenna yakkenni, yebḍa-tt ɣef sin yeḥricen, iḍegger aḥric-nni amenzu, dɣa ulin-d sin wakniwen, nuren amzun-iten, Ḥsen akked Lḥusin. Yerna iḍegger aḥric wis sin, tuli-d tmeṭṭut-nni-ines, yiwi-ten-id, yerna yewwi-d Ɛli n Izerzer, nnejmaɛen-d ɣer dinna. Ruḥen cekklen Ɛica-nni amar ad terwel, imi ẓran s texnanasin i xedmen. Imir ass-nni truḥ teldi-d akk ul-is teqcict-nni, tumen axaṭer mliḥ sselṭan-nni, seg tesɛa dderya, yerna tḥemmel-it mliḥ. Teḥka-yas-d akk taluft amek i teḍra yid-s deg wasmi i llan deg uxxam n baba-tsen, asmi sɛan tafunast-nni n igujilen i ten-id-irebban, asmi tteklen ɣef uyefki-nni n yemma-tsen deg uẓekka-nni, asmi tesserɣ aẓekka, asmi yuɣal uqcic-agi, asmi yecreḍ akkenni, yuɣal d izerzer. Yenna-yas sselṭan, amar i yi-d-tenniḍ acḥal ayagi, ata-d wass ɣer ɣur-i. Iruḥ iceggeɛ ixeddamen-is, ruḥen ɣer tala-nni anda yeswa yakken, tala n izerzer, wwin-d aman syenna, rnan rran ɣer tala n iḥerriyen, wwin-d daɣen aman syenna. Iruḥ yeswa aman deg tala-nni n izerzer, yerna yeccucef s waman-nni n tala n iḥerriyen, yuɣal d ilemẓi amzun d lwiz. Ferḥen akkit, xedmen imensi ay acekkit. Ini-as sselṭan-nni, ini-as, ssuter-d ayen i m-yehwan ass-agi, ad am-t-id-awiɣ. Ferḥeɣ mliḥ yes-wen, ferḥeɣ s dderya-agi-inu. Tenna-yas a sselṭan, tenna-yas, nekk ur bɣiɣ acemma. Tenna-yas, weltma-agi, amer d nekk kan i ḍeggren ar lbir, ur cliɛeɣ ara. Tenna-yas, imi tebɣa ad tezlu gma izerzer, d lmuḥal ad as-semḥeɣ. Tenna-yas, ihi d nekkni ara tt-yezlun, kiɛad tebɣa ad tezlu gma, mmi-s n yemma, ala wagi d-teǧǧa yemma d rriḥa-is. Yerna d agujil tebɣa ad tezlu. Amek i xedmen ihi? Ruḥen zlan tinna, ssewwen-tt, ruḥen xedmen imensi, uɣen-d aksum aṭas, ruḥen ssewwen imensi lɛali, seksu, lmerqa, Ruḥen fkan s axxam n tmeṭṭut-nni, nutni ssewwen daɣen Ɛica-nni, gezmen-tt d ticriḥin, ssewwen-tt aqerru, bḍan-t daɣen, ssewwen-t. Ruḥen iwin-as-d tarzeft, ceggɛen seg uxxam n sselṭan-nni s axxam-nni n tmeṭṭut-nni, wwin-as-d tarzeft i tinna. Akken tufa seg tgelda i d-usan ixeddamen-nni, tefreḥ d ayen kan, teslalu, wwin-as-d imensi ad tečč nettat d wat taddart-nni, imi tefka-yasen irkelli aḥric-nsen i wakken ad tzux yelli-s d nettat i d tagellidt. Akken d-yeddem gma mmi-s-nni ameẓyan, yeddem-d ad yečč, iwala tiṭ-nni n Ɛica, asmi tt-tewwet akken tfunast, tettwaɛqal tiṭ-nni-ines i s-d-yeqleɛ akkenni. Yeqqar-as: "A yemma," yenna-yas, "cukkeɣ tagi d tiṭ n Ɛica." Teqqar-as: "Xaṭi, nnan-ak Ɛica attan d tagellidt deg leqṣer-nni n sselṭan neɣ deg tgelda-nni n sselṭan." Yeqqar-as: "A yemma, nekk cukkeɣ d tiṭ n Ɛica." Akken tḍall temmuqel, tewwet-itt lxelɛa. Imi d tidet, d tiṭ-nni n Ɛica. Temmuqel, tufa irkel d aqerru-nni meḥsub n Ɛica. Tewwet-itt lxelɛa. Tuɣal am tmexlult neɣ am tderwict, teffeɣ-d ar berra tettsuɣu, teqqar-as: "Win umi fkiɣ tunṭict ad iyi-tt-id-yerr d tineqqict, Ɛica yelli ččiɣ-tt d tunṭict." Ad s-d-ɛiwdeɣ, tenna-yas: "Kra n win umi fkiɣ tunṭict ad iyi-tt-id-yerr d tineqqict, Ɛica yelli ččiɣ-tt d tunṭict." Seg wass-nni tedderwec, akka i tḍerru d widak yesnuɣnayen igujilen, d widak yeččan ayla n ugujil. Igujilen-nni uɣalen ferḥen, ddren di talwit deg leqṣer-nni. Aqcic-nni yejweǧ-as-d sselṭan, yuɣ-as taqcict akk tabaḥant di tgelda-nni, ula d netta yesɛa-d dderya, ɛacen irkel di lehna akked talwit. Newweḍ-d ɣer taggara, tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Ma d nekkni, a ɣ-yeɛfu Rebbi, ma d uccanen, ad ten-yeqqed Rebbi. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tfunast igujilen, rjut-iyi deg wussan nniḍen ma yebɣa uḥnin di tmucuha nniḍen. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara abonnit, j'aime, commenti, partager. Tanemmirt-nwen s umata.